Pantun le Sabah Kemantan bermantab. Ditamang angin ditubiak gentut, mayang tebut, kati belah aki, moyo mantan bek le takaut, balik di grup lan tabung wisi. Pak angka kan aro kayu. Ating yang mayang bertimang nekrok relik dengan catok je lagak dih belang. Pekeh jet mana je no taharok di dalam titok tamitia lawan. Cukup tak rugo tak belo bawa mana o ate tapok kabruk di dalam bak mitia viral bangai ke ulok kata tim pupok moral pikiran. Tatim tu benak nan mak alam titok kata tim yok moral lam badan. Pekeh pertanda donya ka utok karab gugok o akhir taman. Hana guna gaya raya sok kaidah tan sopok bak perkataan oh mati lemoh tanah rut pek pok yang tulung tipu tok yang ke amalan. Taubat, ba bangka. Mangana bulu kat borian. Bah pisang abin masa cung bara. Maka jijino kerja berutin. Baik begasikin ke hana mata. Side ba pesta na gerpok mulia. Lado trung cawi yang ngan karing butia. Maka kerja bu yakin. Baik lado ku yang di dalam tika. Ba bangka. Shit.